Ta aprang si karbiang long arat ke don apan nilin pen kardom nang cepat jiriglo kardom. Nona jong nilipan kalili kalanglang nang karbok lapen akoy nang kipipon tap apu taksi nili labangso a video ke nili kabonai. Nilipan akoy nang ipi nang ko kalam ke lason lo je nili patumidik MLA bede singing leng alang li ke claim ke chokche apu thak terminate nang GMLA post pen lapen alang li government along arpu ke doan sitame terminate nang ji pu pensi ka che song pon athe elitum karbiang long along lasona leader ke doko ka join si elitum karbiang long ka paprang nang demand tame paprang nam tek chedelo lasi nang litum laswar lo sopen nang litum ka chingki kupilo ne lahai nili nang chinunde nang litum ninga chedok lo ne mate nang litum kupitong arlo aplan ole la nili nang chinunde toy pasta me nili phan lapuson nongno juno kewana bangke nili ke kroy hekte lapen karbiang longarat ke doan sitame nang litum nili phan nang chini lo nili character nili kosana munit ma lasi laso aputha ka bangke nang litum kroy nang ne pupensi nili nang pachini lo lapen hoitu dota hai je tripartite talks aputhak mane nang apatikuk ji aplan lo ne kupilo ne nili phana koy nang ipipona bangke lasi nili nang litum phan pachini lo tripartite talks ke patikuk long le lapen tripartite talks do vek nang ji lapen hemprek elitum long vek nang ji nili phan ajara koy nang pinot nili a fichiru re lapen nili nemethanga rights do ne charge up tipsi nili doji lasi nili la chiek pen karbiang long ara phan nili phana koy nang ipipo taxi no nili labang so video pinchong pon lo kardom non ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral dut apu tax ni nang litum hanai chohang pon ahok lo laso video bang ke nilitum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ni ning ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan lasong bong nang ke to atum ke do jok ajoy ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact na call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala suhut bang han ka chathan pitor ti so han ka chathan na joy ni sinon ni la so akisung gi phunang lo ni jong si pitor ti so han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong che call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuphi de ji polo alam ma ke ni phan pitor ti so tanang use lo ni phan physical pustanang dolo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati nagi pon pusita Emily long ke dami po huta pitor ti so sinay pon lo plus room hada ke enta pitor ti so si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta pitor ti so sinang ke toy lapen ke pitor ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni tum physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi je po true pen si tum do relationship po ane kanila lapen ke ni la so lam ka chithana join ni pen si alang ni phan nang hung bon na son si chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi lapen to ni pini dorde po phe pista hedi cho hangsta joy pi lapen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali pitor ti so mobile si ni phanagi pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en back ke pitor na ke pia phone pen sini ke en pi lapen ke pitor ni phanang toy te poson te ni damdi de jipolo ni phan la hai damdi sita non ke ni pudam na ko roje ni phan la an na pa viral ko ni phan na ke pa viral son thot la an so se alang tum kosto na gi la an so se inside na gi pusi ni agos tim tam sa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimren lo pinike jong si la solam no naman pang samse pinyang bong pinang bong pang samse lote Agustin kam sapen pitor tisolam ke nilang duulan nila aso sesi pa viral ji lapen ke ni phan ko pingmanay pasung ateng latum no namat latum AI bendo kabunay tulune matela an mga chini sita ni phan ke mathari mirdalin
nang video ke Peter Tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita latum arlo pen niliphan sta nang chujordet lo lapen ke pinang anaru sotum hasta lason ni phana son thot ki phoson si halatum hanta chujor pukon ni ki pudanji puke nasi Agustin Kramsa ta kimi ubang kali puta chini lo Peter Tiso puta nike kimi ubang kali puta chini daklo alam ban ki pipo se chini daklo pothike ni phan physical ang do expensive ni phan Emily bida singling lo make toy lapen ke video pusta enoi pu anta la tum senge toya joine si non ni ki en la so video lapen ke non ni ki sunga porhut Peter Tiso lapen Agustin Kramsa tu nang karjap du nang ya dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news kipi lapen ke poster ki pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inut dukwo sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot dukwo sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arusopi ni family do ni background do ni hem dukwo ta hai ni family tum plan o ta hai la tum phan man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kramsa pen Peter Tiso si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta nang jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong la dino nang tum akhat akimi chikrong la ta nang ninga lo ke hingno ta to lo la pen ke non soar lo tum phan ni phan son thot man nang ki jor la pen ni phan son nang thot ta ka jor kapre han ki jor ji pu bang ta ka jor tang ku sita la hai bang ton noi jok si in ton te protest so tak pa nang litum phan non amat FIR pipensi nang litum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rata tum sita Agustin Kramsa pen Peter Tiso phan ka ke mip ke hok rino nili mi thang ke phuan da choklo kapre tum phona ni lo pusi nili hin pen bang ke je thang pon lo arlo so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusita mi lahai na tu sta inton etno Agustin Kramsa pen Peter Tiso non mat joksi ni ke viral that a video nang litum chidilet le la pen ke rat tum hasta pa chidilet le la pen nang litum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusita chedan nang kokpo joksi non ama lahai video a photos non ma pa chidilet le plotang te rat along sita nili nangitum a videos pusita nangitum a character pusita nili wanan kok lipo wanan kok po alama ke nili phan ke nangitum sen toy be nangitum sinili main pen poisa chobe la pen ke so ar tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor hino la pen ke non amat matu arat non chini pang link pusita la hai video pe na join ke ni phan pasung det ta hai la pen ke non ni Agustin Kramsa pen Peter han la so estimate chipi de tapot la so alam boy ka chipi join ni phan ai pasung ni han sta bor ita hai la pen ke ni han ni prans ta na armud ta hai ni family phan sta pasung de ta hai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phan ai pasung prote Agustin Kramsa pen Peter Tiso se adai chen vek nangji lake Peter Tiso la pen Agustin Kramsa non amat lahai a video pachidilet le pulote la ke ni rat ahong jai nong staba na kokpo la pen ke Peter Tiso pen Agustin Kramsa ke lam klar chipi vek nang ko chipi pe pulote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do o ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do o la pen ni phan sta nang klem vek alam potke natum han apaklang vek ji ake hai MLA bida singleng aphan sta nilihin pen juning rilo non eprang ki mesenji phan non ke dam tang lo pusi nilihin pen ke hok lo non eprang ke bang ji mate non student punon mesen party hoy tum sita nang ilong bang do uta hai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lera nang inut MLA man pen chipi pen do vet thak vet chingki vet le do ino ni nangi tu phana chehang ike nili phan ma tu tabe na ke ther na ke hap putabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji putabe ajat tabe nili ningarlo ni phan non ko son ma kisung
la so kisun pen ni kusun si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung be aphan kusun be sila tohan pasung ni ma la si ni hit pen ke la hai a problem ki to o joy ni si ni nang li tum phana chu hang nang kok lo nang che khan nang kok lo rat ang lo sita non her jong social media long ke klang inu danim sopi nilimen ke lawang ke chok chipi khayang lo athema ni likalang li pen ka chichini da we la pen ni alang li pen ka kontek long ku da we pomada men sopi lon ne pomada ro so ne o koryang ne sarpi ma ne la bang ke ni li phan nong nu nang yo bang ke la bang ke ni ning oi pe khayang lo la si alang li kopi pi se choklem ma la ke ni li chini dun de la pen alang li akan anu ka prek man ke koi tha koi tu la bang ke claim ke desi ke me alang tum bahini kopi tong claim ne alang tum bahini kopi tong chingki ne la bang ke alang li tum si chini no la da ka bang ke nili thang ka cherab du na we la pen nili ka chini du na we la si nili tong se kot pen ke bang ik nang ko ko the ke la lo kar biang long ra da tum nang li tum mang hui ri la pen mang hu da na pu si nili wang ik lo pe pot ma blute penangan Facebook long puno social media long pun nilimen endong tu la sila so pu taksi ni di nang li tong fan kar biang long rat pan pa chini làm thế xin nó rồi làm làm đi phản chap ta chini dun di la sila sona bangke nang jong pon thap nang ne la pen ka pre phana jong nang ne alang kisung ge po ho sia nu ka pre phang ge jong pon thap ji po bangke la bangke rata tum inside da ji la pen arnam da inside da ji pusi nili hin pen pa chini dang là bên là bằng số